Хәлыбзиақәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳдырраҭара ахазырҭәаауа ажәабжьқәа маҷым, аха аҽыбӷаҟазарала ҳалагоит. Имҩаԥысит Гәдоуҭа араион аԥхьахәагаразы аҽыбӷаҟазаратә еицлабра. Уи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 70 шықәса ахыҵра иазкын. Аҽылампыл, аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа рыҟны еицлабуан быжьқыҭак. Урҭ рҟынтәи аԥхьахә ҭыԥқәа раанкылара зылшаз аҽыбӷаҟазацәа ртәы нарҭбааны уахатәи ҳдырраҭара апрограммаҿы ишәыдаагалоит. Курчатов ақалақь имҩаԥысуаз абокс азы иаарту аицлабра хәҩык рыла еиҿкааз Аԥснытәи акомандагьы алахәын. Рыхҩык актәи аҭыԥ ааныркылеит. Следующий бой назвали самым захватывающим. Россия против Абхазии. Сила, тактика и выносливость. За спинами обоих боксёров несколько лет упорных тренировок. Серия точных ударов правой принесла победу абхазскому спортсмену. Победу одержал красный угол. Давид Шахвазян немного волновался перед боем. Всё-таки соревнования проходят вдали от родного дома. Противник был очень сложный. Я рад, что победил. На ринге проигравших нет. Все участники соревнований получили бесценный опыт и приобрели настоящих друзей. Актәи аҭыԥ аанызкылаз Игор Адлеиба иҳәеит, сеихьӡарақәа зыбзоуроу сазыҟаҵаҩ Беслан Адлеиба иоуп. Афиналтә еиԥылара акыр ишыуадаҩызгьы, аԥыжәара агара сылшеит, иҳәеит иара. Са сасҭа акыр даун, аха сара, уи рзыҳәангьы стренер исеиҳәеит, иаҳа имарианы сышреисуа, сизыӡырҩын, ишиҳәазҵәҟьа иҟасҵан, даараӡа, исналеит, сыриааит, дыӷәӷәан инапқәа ҵәазын, аха, сара аҽазыҟаҵарақәа иҟасҵақәаз баша машаӡамызт. Сыӷәӷәарагьы аасырԥшит, актәи аҭыԥ сырҭеит, исзыҟаҵақәаз ҟасҵеит. Иара убас актәи аҭыԥ аанкылара рылшеит Давид Аршба, Рудольф Чолокиан, Владимир Палазиан, Давид Шахбазиан. Урҭ разыҟаҵаҩ Едуард Депелиан иааԥсара маҷым. Ас еиԥш аицлабра иабзоурахоит аиҩызара, аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара. Аныҳәа ду амш азы Аԥсны ахьӡала уаҟа адныҳәалара ҟаиҵеит ҳхаҭарнак Џьумбер Бебиа. Курчатов афедерациа аиҳабы Ситников Иван Анатоли-иԥа ақалақь ахадара алархәны, урҭгьы убри аҩыза агәаанагара рызцәырҵит, Агәыӡера, Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ақалақьи дареи аиашьара рыбжьарҵап ҳәан, аԥыза-министр уи ажәабжь еициасҳәеит, игәы иахәаны идикылеит, иара убри ачемпионат ҳахьынӡалахәызгьы, 24 сааҭ уҳәар ауп, ҭелла, Аԥсны аиҳабыреи ҳареи аимадара ҳаман, уи ҳара пату ақәҳҵон. Уа аиҳабыра иахагылазгьы пату ақәырҵеит. Аԥсны аиҳабыра рыхьӡалагьы, Лакербаиа Леонид Иван-иԥа, ихьӡала, адныҳәалара ҟаҳҵеит, аиааира рыдаҳныҳәалеит, абыргцәа ақәра ду рзеиӷьаҳшьеит, зегь рыла пату еиқәҵаны, ҳхәыҷқәагьы рхы бзианы иаадырԥшит. Сара ҭоуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, иахьа аҿари аспорти иахагылоу Шьазида Ҩӡԥҳа, лыцхыраара, лџьабаақәа иҳадылбалаз бзабаан илԥыруаларақәа ҳаргьы ихьӡ-иԥшала ҳхынҳәит. Убас ҭоуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп аԥыза-министр. Ари иахьагьы акәӡам, ҩышықәса, хышықәса иџьабаақәа иҳадыз аҿар еицаҳааӡеит, аиааирақәа агара ҳалагеит. Ульиановск ақалақь иахыркәшахеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак иатәу зхы иақәиҭу аиқәԥаразы асекциа аӡамҭацәа злахәыз аицлабра. Ульиановск ақалақь имҩаԥысуаз 35-тәи жәларбжьаратәи атрадициатә турнир иалахәын Аԥснытәи акомандагьы. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы қәыԥшцәа ӡыҟаҵаҩыс дрымоуп Ҭемыр Џьопуа. Аицлабраҟны афинал аҿы днеины актәи аҭыԥ аанкылара илшоит Кәыҵниа Асҭамыр. Иара убас еиԥыларақәа акыр иуадаҩхазаргьы, актәи аҭыԥ аанкылара илшоит Ԥсардиа Даургьы. Аҩбатәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Лагинӡиа Русҭами Инал Џьопуеи. Ахԥатәиқәа ааныркылеит даҽа ҩыџьа, Баграт Пандариа, Инал Берзениа. Арҭ арԥарацәа рҽазыҟарҵоит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿар рызҵаарақәа рзы аилак асекциа аҟны. Кинешма ақалақь ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уаҟа рыҽԥыршәон Аҟәа ақалақь Ахадара аҿар рызҵаарақәа рзы аилак асекциа аӡамҭацәа 11-ҩык. 170-ҩык рыбжьара ҳаспортсменцәа ақәыԥшцәа еиуеиԥшым рыкапантә категориақәа рыҟны иалкаахеит. Актәи аҭыԥ: Гаидар Акәыџба, Рустам Коӷониа, Спартак Петросиан, Ричард Сиҷанаа, Анри Кәыҵниа, Ҭемыр Акәыџба, Ҭемыр Смыр. Аҩбатәи аҭыԥқәа рҽаԥсартәит Данил Харчлаа, Адгәыр Қәаранӡиа, Ҭемыр Енаԥшьба, Рамин Гетиа. Уаа рхыҽхәартә иҟоуп, рыжәҩазаҩык аԥхьатәи аҭыԥқәа ргеит. Аиааира ду амш иазкны Пиатигорск ақалақь имҩаԥысит атхэквондо азы есышықәсатәи иаарту атурнир. Уи иалахәын Аԥснытәи акомандагьы. Хаҭалатәи аиԥыларақәа рҿы актәи аҭыԥқәа аанкылара рылшеит Гьаргь Кишибиани Виачеслав Меликиани. Ахԥатәи иаԥсахеит Ҭамази Резеи Ҭарнаа. Убри аамҭазы ари аспорт хкы аҟны даҽа еицлабрак мҩаԥысуан Шәача. Аԥснытәи 28-ҩык уи аиндаҭлара иалахәын. Азеиԥш командатә лҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ аанкылара алшеит ҳкоманда. Абас ааицҳауеит Гагратәи аспортшкол азыҟаҵаҩ Оҭар Гогәуа. Аԥсны ашьапылампыл азы ачемпионат ахҳәаа. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат аԥшьбатәи аикәшара ахыркәшамҭазы алҵшәақәа абас ишьақәгылоит. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Афон, 10 очкок аманы. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Аҟәатәи Нарҭ, уигьы 9. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит Гагра, 7 очкок аманы. Аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны иаанхоит Ерцахә, Очамчыра. Ахәбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп Гәдоуҭатәи Риҵа, 3 очкок аманы. Афбатәи аҭыԥ Галтәи Самырзаҟан, 3. Макьаназ аҵыхәтәаны игылоуп Абазг, аха аԥеиԥш амоуп. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабра шныҳәоугьы, гәалсрада изымҩаԥымсит сынтәа. Иԥсҭазаара далҵит 29 шықәса зхыҵуаз, амилаҭ хәмаррақәа, аҳәаҟьареи ԥсуаҵас аҽырхәмарра уҳәа рыҟны изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьаз, Гәдоуҭа араион еизгоу акоманда аҟны иҽыжәыз Аԥсны аспорт азҟаза Денис Ԥлиа. Иара аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны аҽыбӷаҟазацәа, Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Абаҩхатәра ҷыда змаз еснагь иццакреи, еилҟьа-лӷәыцәреи, иҟазареи, иуаҩреи рыла дрылыркаауан. Лыхны ақыҭа анхаҩцәа Ԥлиаа иныҟәырго аҽыбӷаҟазаратә традициа дахәҭакын. Иҭынхеит ҩыџьа ахшара. Денис Ԥлиа еснагь иԥсы зыҿҳәараз, иԥсҭазаара кьаҿ здиҳәалаз аҽыбӷаҟазаратә еицлабра иазку анҵамҭа игәалашәара иазаҳкуеит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Амашәыр алԥха шәымазааит. Ҳаҭыр зқәу аҽыбӷаҟазара аспорт абзиабаҩцәа, уажәы шәыдаагало анҵамҭа ҟаҵан Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. Уаҟа имҩаԥысуан Гәдоуҭа араион аԥхьахә агара. Аԥхьахә агара иалахәын бжь-команда Гәдоуҭа араион иахаҭарнакцәоу: Аҷандара, Аацы, Ҟәланырхәа, Абӷархықә, Дәрыԥшь, Жәындәрыԥшь, Џьырхәа. Абар уажәы шәахәаԥшуеит Абӷархықәааи Џьырхәааи рҽыбӷаҟазаратә командақәа реицлабра аҽылампыл аҟны. Џьырхәатәи аҽыбӷаҟаза ампыл имоуп, иагьҭаиршәуеит Абӷархықәаа рымба ампыл. Иазгәаҭатәуп, Џьырхәаа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәаны аицлабра иалахәымызт, аха еиҿыркааз акоманда ибзоураны иқәгылоуп. Абар, Гари Ԥлиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, Абгырхәыԥтәи аҽыбӷаҟаза, Жәындәрыԥшь Аарымба ампыл ҭаиршәуеит. Анаҩс ахәмарра адәахьы ицәырҵит Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазатә командеи ААЦ-и. Аҷандаратәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихит, ААЦ Аарымбахь ихы хоуп, иагьҭаиршәуеит ААЦ Аарымба ампыл. Денис Кәарҷелиа. Абар уи уажәы дааигәаны дыжәбоит, ампыл ҭазыршәыз ахԥатәи аномер. Аҷандаратәи аҽыбӷаҟаза даҽазнык ампыл шьҭихит Тимур Чхебелиа, акыр иқәыԥшу аҽыбӷаҟаза, иагьилшеит ААЦ Аарымба ампыл аҭаршәра. Уажәы шәара дыжәбоит Гәынба Руфбеи, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза, аԥсуа аҽыбӷаҟазаратә традициа аветеран зуҳәаша. Денис Кәарҷелиа даҽазнык ампыл шьҭихит, арымарахь дықәҵәиуеит, дықәгьежьуеит арымарахь, ихы хоуп ААЦ Аарымбахь, дрылҵәрааны илшоит ААЦ Аарымба ампыл аҭаршәра. Ари ахәмарраҿы иубарҭоуп акыр Аҷандараа аԥыжәара шрымоу. Ибзианы еимырдоит ААЦ-аагьы, иагьҭадыршәуеит Аҷандараа Аарымба ампыл. Аҽылампыл акыр аццакра злоу, акыр ишәарҭоу аҽыбӷаҟазаратә спорт хкуп. Убри аҟынтәи аинтересгьы аӡоуп. Аҷандаратәи аҽыбӷаҟаза ААЦ ампыл рымхны иара ишьҭакәыцәааны иагьҭаиршәуеит ААЦ Аарымба ампыл. Ахәаԥшыҩцәа аемоциақәа цәырыргоит, избанзар иԥшӡоуп ахәмарра. ААЦ-тәи аҽыбӷаҟаза акыр дыццакны илшоит ампыл ашьҭыхра, ари ҟазароуп, иагьилшоит Аҷандараа Аарымба ампыл аҭаршәра. Дкаҳауеит, дҽыжәҟьоит ААЦ-тәи аҽыбӷаҟаза. Ишаҳҳәаз еиԥш, ашәарҭара зцу аҽыбӷаҟазаратә еицлабраҟны, аха дҽыжәлоит. Тимур Кәарҷелиа иҩыза ишҟа идәықәиҵеит ампыл. Аха ашьҭыхра илшоит уеизгьы Тимур Чхебелиа, иагьҭаиршәуеит ААЦ Аарымба ампыл. Даҽазнык Тимур Чхебелиа иҭаиршәуеит ААЦ Аарымба ампыл. Араҟа аиааира ргоит Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа. Ари макьана актәи аиԥыларақәа роуп. Афинал ахь анеира макьана иахароуп, актәи амшоуп. Абар, идәықәҵоуп 2000 метра ашьацқьа злоу аҽқәа. Ахра, уйдите туда, уйдите все, а! Уйдите, видеосъёмка идёт. Абри акәшара анаанҵәалак иаанхоит аҵыхәтәантәи акәшара, макьана аҽыбӷаҟазацәа рыҽқәа нкыланы ирымоуп, аҵыхәтәантәи аикәшара анаауп ианыӡбахо араҟа аԥыжәара зго. Амҩа шьапырҵәа аҽқәа ааиуеит. Амҩа шьапырҵәа аҽқәа ааиуеит. Пошёл последний круг. Иубарҭоуп адәрыԥшьтәи аҽырҩырҭаҟны аусурақәа шцо, уи зыбзоуроу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара роуп. Аҽыццышәқәа рырҩырҭа аҭыԥ мазеины иҟоуп уҳәар ауеит, макьана аус зыдулатәу ыҟоуп, убри аҟынтәи сынтәа аҽыбӷаҟазаратә еицлабра мҩаԥысратәы аҭагылазаашьа ҟаҵоуп. Актәи аҭыԥ аҟны дгылоуп Анзор Саманџьиа, Аԥсны зҽаԥсазтәу аҽыбӷаҟаза иҽы, аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Гәынба ихьӡала иҩуа аҽы, Акалинбор аԥшәма Руслан Гәынба. Абар уи Калинборгьы иалшоит макьана